Бөрйән районы Байназар урта дөйем белем бирү мәктәбе Ямбай филиалының 8 класс укучыһы Усманова Зөлхизә, Мустай Кәрим, Үлмәҫбай поэмаһынан өҙөк. Минең яҙғанды уҡығас, әкиәт тимә ҡоҙа. Бына ул усаҡ янында сылғау киптереп тора. Тирәләп халыҡ ултырған, уртала усаҡ яна. Ситтәрә ҡулы бәйләнгән офицер тулап ята. Үлмәҫбай һирәк мыйығын ҡапыл тырпайтып ала. Ҡыҫы күҙен ҡыҫа төшөп, хәйләкәр ҡараш һала. Ул офицерҙы йыуата. Һин тыпырсынма ҡуян. Хәҙер ошо сылғау менән ағасҡа аҫып ҡуям. Гөж килә ағай-энеләр. Хитрый ҙа һин, Үлмәҫбай. Был йәнлекте ҡайҙа тоттоң? Һөйләп ташласы давай. Ялындырға яратмай, тел асҡысы теләге. Үлмәҫбай тыңлаусыларға ошо хәлде һөйләне. Һунарсы минең ырыуым, һунарсы ата-бабам, һунарсы ҡаны үҙемдә, һунарсы булыр балам. Ғәҙәт ҡылыҡтың энеһе, бик ғәжәп бит ул ғәҙәт. Һунарсыға һалыуыма шул ғәҙәт булды сәбәп. Хазина ине уҙған төн, йондоҙло, айлы ине. Немецҡа тоҙаҡ ҡалырға бигерәк яйлы ине. Значит, 2 ҡулыма 2 туҡмаҡты алып, кәйеф өсөн бер кружка русский горькийҙы һалып, күркәләнеп сығып киттем, ергә лә теймәй табан. Әйтерһең, тыуған Уралға ҡунаҡҡа ҡайтып барам. Тегеләр янына еткәс, ҡулды күтәргән булам. Йәнәһе, рәтен килтерәм. Хәйлә кәрәк бит туған. Тегеләр килеп кеҫәне, ҡуйынды һәрмәп ҡарай. Ингә күҙ төшөргә баштары етмәй, малай. Бер заман сөбөн шикелле алдылар мине урап. Үҙең теләп нәрәтәгә килеп индеңме сабаҡ? Офицерға илтегеҙ, тим. Гәп һатырға ваҡыт тар. Берәй ғәмәлгә ярарлыҡ һүҙ әйтеп һалыуым бар. Штабҡа илтәләр. Күрәм, дөйөүгә хас бәндәне. Ошо күрәһең буларҙың офицер тигәндәре. Доклад яһайым үҙенә. Үлмәҫбай атлы булам, тау башҡорто тоҡомонан, салауат атлы булам. Икәүҙән икәү ҡалабыҙ. Беребеҙ күҙ, беребеҙ ҡаш. Башҡорт, башҡорт, ул мығырлай, ниндәй януарға оҡшаш? Яуапты тапҡыр ҡайтарам. Ғәфү итегеҙ мине. Немец башын ҡырҡыр-ҡырҡа, ана шул башҡорт инде. Әйлем Рәсәй була, дауылы, еле лә бар. Һинең бабаң батып үлгән, Чуд тигән күле лә бар.